Luke sahluko 4 verse 18 bese kuba ngoJohn 8 verse 36 nabase Galatia 5 verse 1. Luke 4 verse 18, John 8 verse 36, Galatia 5 verse 1. Umoya wenkosi ukimi ngobe ungigcobile kuthi ngishumayele tindzaba letimnanzi etimbuyeni. Ungithumile kuthi ngimemedele inkhululeko kulabathunjiwe nekuvula emehlo etimpumbutheni nekukhulula labacindzetelekile. Ngimemedele umnyaka inkosi letakukhombisa umusa wayo ngayo. Amen. Amen. Yes. John 8 verse 36. Ngakho ke nangabe indvodzana inikhulula nitawuba ngilabakhululekile sibili. Uma indvodzana inikhulula nitawuba ngilabakhululekile sibili. Kusho ukuthi ngendeka ukhululeke si1 but kunenkululeko sibili. Galatia 5 verse 1. Kristu wasikhululela kuthi sihlale sikhululekile. Manini ke nicine ningaphinzi niboshelwe ejokeni lebugcili. Kristu wasikhululela kuthi sihlale sikhululekile. Noma ngula uyakhona uhlale ukhululekile. Makhona lekumele umntwana waNkulunkulu aku-enjoy noma nguphi la khona inkululeko. You must know you are free. Kumele wati ukuthi Kristu kukhululele ukuthi uhlale ukhululekile. Kunemagama lengicela ngingakephi la kunikhumbuta wona lamagama athi kulo sahluko 3 kuye lonemandla ekwenda lokukhulu kakhulu kunako konke lesikucelako noma lesikucabangako ngekwemandla lasebenta kithi. Akusiwe mandla letako kepha ngemandla lanjani lasebenta kithi. Kuye lo nemandla kwenda konke. Impilo yami njengemzalwane, both sides of the coin. Ngingumzalwane ngiphinze ngibe ngilothunywe ngibaba eNkulunkulu ngisikhondi saJesu. Kunale le tingcele timbili kuthi noma ungibeka njengemzalwane noma ungibeka njengengcebo ngiyafuna kuphila kunaku lelithi livi uNkulunkulu makakwenda kuba ngetulu kwekucabanga kuba ngetulu kwekuthandaza. Sho ukuthi kunetintfo lemine nawe njengebantwana baNkulunkulu lekumele sitibone ukuthi uyakubona lokho angikaze ngakucabanga ngathi kungahle kwendeke. Kumele kube netinto lothi uyathi lokube ngingakakuthandazeli ngoba livi lithi uNkulunkulu unemandla ekwenda ngetulu kwalokucelako. Unemandla ekwenda ngetulu kwalokucelako nalokucabangako. I-amplified ithi ngetulu even beyond your highest dreams, your highest desires. Ngetulu kwako konke bazalwane, ngetulu kwako konke. Umntwana kaNkulunkulu kumele nje ahamba amangala athi bengakakugathi ke lokho. Bengati ke sinaloko kungenteka. We must live in the wonder of our wonderful God. Bengakakuthandazeli ke lokho. Ngoba leyo level ngila asebenta khona uNkulunkulu. Usebenta ngetulu kwalesingakucabanga. Ngetulu kwalesingakucela.
Babe longcwele ngiyathandaza ukuthi usivise lelishelufa leledlula kucabanga kwethu leledlula tidzingo tethu ngoba thina sibona sinanathi idzingo. Thank you Jesus. Noah wamfaka kulelinye likamelo bekungekho tilwane kulo, kepha wamfaka kulelinye likamelo. Nathi Nkosi sisaphila lamhlabeni, may we experience in the same world but experience the level of your ability. Sikhululeke kuphila lapho ngoba livi lakho lithi kusebenta moya wakho, usebenta lakithi. We want to be nothing less than a product of what your spirit is working in us. Amen. Ngiyahlala ke ebutseni nje bemalanga ungumuntu uyafunza lapha nalapha kunetihlobo sometime back bathi kunetifundvo letikhona kufunza si Greek nekufunza si Hebrew ngicabathi into vele le ngiyafisa and then ke sebayasho ke sinale lithuba lekufunza si Greek si Hebrew siyatsinzana ke kulete kuchumana nema colleagues ukuthi awunalo lithuba, kepha kwase kuthi ngci la kimi ngangasalithathi lelithuba ngangasalithathi futhi belikahle kude belitawo uphathamisa kuko kakhulu sekuthi nje kufunza konke kufunza kuyathatha and then ke sekuba khona futhi sekuba khona kuba khona labanye bahlobo sihle sisitana ke ngetincwadzi bayathumela ke tincwadzi kuthi ubokhetha mangabe khona incwadzi loyifunako angibathi lo sibatakha kanjani ngoba bangathatha incwadzi ya 200 pages bese iba ngu 50 pages bathathe nje letinto letimcoka lapha nalapha bakhe lencwadzi bese bathengisa ke ngabo 10 emalangeni ngabo uyabona nje 10 emalangeni. So mawungibuka kahle ngeke uze uthi hawo umfundisi kusho ukuthi ushode ngemali ngiwa ngikathenga leti ncwadzi so ngoba ticala kubo 10 emalangeni tihle tiya nakubo 5 letinye sekuthi bakuthumelela electronically bese ke uyabona siwenda njani tite manje ngisho umthwalo so ngathi nihlanje ngabona ukuthi cha vele tincwadzi ungafunza impela uphume nelutho, kepha ngiyakholwa ngumoya longcwele lothite uyabona kufunza tincwadzi letinengi kungendeka kukuphazamise kule ncwadzi ngoba letincwadzi tiliphimbo lebantfu kanti le ncwadzi iliphimbo lami. Kulula kushumayela liphimbo lemuntu ngoba la uNkulunkulu kuba ngathi alisilo lelilula kulithola. Simanga ukuthi the more utayela liphimbo lemuntu liya ngekuba strange liphimbo la uNkulunkulu, liya ngekukulahlekela liphimbo la uNkulunkulu. Kukhona abantu lesingathi dincucuthu lamhlabeni bangisita ngiyafunza labakubhalile ku research labahlolile bahlola dincucuthu, kepha kulula kulandzela liphimbo lelicucuthu ukhohlwe liphimbo lemdali. Ngako ke
kuhle kuthi bothi abantwana basekhaya silandzele lothite. Uyabona uNkulunkulu akasibhaleli nje incwadi wasinika, uphindze athi yena unemandla kwenta konke. Ngetulu kwemicabango yethu, ngetulu kwalesingakucela. We serve a mighty God. Inkosi nemandla, inkosi nemandla. Jesu lapha kuLuka sihloko sami sithi captives must be free. Labathunjiwe kumele babe ngilabakhululekile. Umfundisi Mtolo ukhulume emagama enkonzweni ekushumayeleni kwakhe emavikini lamabili ledlulile mabekisa ngesihlahla semkhiwana Jesu lakhanza singenaso sithelo. Gani lesihlahla uma akhuluma uNkulunkulu le ekudalweni bekumele ukuthi sihambe sithela throughout sonke isikhathi. So wakhuluma kanye uNkulunkulu bekumele sifeze i-assignment yaso. Why? Ngoba akukamele lesihlahla bese siletha lomunye umlayeto lobangwa isizini. Bekumele lesihlahla sivete njalo lokufunwa ngumnikati waso. Njalo. Bekungakamele lesihlahla silethe lokunye. Makafika ke uthi ke umfundisi Mtolo Jesu wasiqalekisa ke lesihlahla leni ngoba besifrustrate imission yaNkulunkulu. Besimelene nekuhlela kwaNkulunkulu kumisa tindo kwaNkulunkulu ngalama magama lesihlahla lesi singathini singathi besihlazisa uNkulunkulu. Besihlazisa uNkulunkulu. Ngoba besingasahambi ngedivine order yetihlahla letimiselwe kuthela. Konke uNkulunkulu ngekweluhlelo lwakhe uma athumela Jesu bekalethe i-divine order. Kuthi konke lebe kungasa align neliqiniso lalikhulumile uNkulunkulu makadala umuntu athi be fruitful, multiply, increase. Konke lesekuphambana nalolo hlelo lelo Jesu uyeta uthi ngide uguqula tonke tindvo lebe setiphumile kuloku uNkulunkulu lakumisa ukuthi tiphindze ticondzane nako tithi ngco. Ngalelinye ilanga siya la eMozambique and then ke as usual bengishayela ngicabanga ukuthi kumbe bese ngile noma bese kwesibidlana kwesithashwana but nje vele lendzawo was very strange bengayadi ngathi bese nelanga bese lishona. Hayi ngayithatha imoto ngayigalela kulo mgwaco loshona enhla ngabona nje labanye baflika labanye bathi ngabona ukuthi ngene kabi. Ngene kabi. Ngangena emgwacweni lathi hamba tshonele kuphela. Mina ngashona. Ngatibonela everything and everyone bekathi akubhekwa le. Ngazuthi umzalwane lofana nawe nami kumele abe neassignment yinye ukuthi kubhekwa le. Ngazuthi kuflika tingilozi kuflike konke ukuthi sekuyapi le ngoba kunye lokulethwe ngeJesu impilo lechichimako uthi ulethe yona everything lephambana nekuchichima kuthiwa uthatha direction le wrong. Yenye direction
yakhe wonke umntwana lobitwa ngekuthi waNkulunkulu kumele nje isikhalo sakhe athi ngiyachichima kube kukhala komntwana kaNkulunkulu. One way. Uthi Jesu ngithunyiwe. Uthi ngiqotshiwe. But lolu gcobo lwami lwekuthunywa. Lokhu lengitawukwenda uthi Jesu ngithunyiwe. Kuthi ngitoletha inkululeko kulabathunjiwe. Ngalaba amagama uthini Jesu? Uthi akusibo labantu labathandazile nalabacele inkululeko kepha baba ezulwini. Uthe mabuka abantu abakhe wabona bakubondage, wababona bangakhululeki, wase uthuma mine indvodzana yakhe, hayi ngekucela kwabo kepha ngekubona kwababe kuthi umuntu makanje akakhululeki. Sewuyam equipha ke umhlomisa ngakho konke lokutawukwenda ukuthi umntwana wakhe akhululeke. Uthi nayo iagenda yakhe Jesu layitele. Ngiyathanza ke nami kutethula nekuthi cabanga ukuthi uyathi kutsini ngifisa kusithatha lesigaba ngalokuphelele sekuthi nami ngithi Jesu ngumnakethu ngibhuti wami. Leni ngoba nami ngifuna abakhanze ngenta njengabhuti wami. Ngifuna labakhanza ngilethe inkululeko bathi hawu yini ngathi wekhabo Jesu lo. Ngoba uthi Jesu babe ungithumile. Manje na Jesu ke sewuthi bathi ngesikhathi babhizi lelinye ilanga abhizi sebathi kunabo omnakenu namakwakho la ngaphandle. Wathi Jesu hayi bomnakethu ngilabela inzando yababa. Nami ngiyafisa kubalwa ngalokuphathekako kuthi ngingumnakabo. Uyathi ukuthi mangabe ngenda lokho la kushito lafuna ukuthi kwendeke, uyathi ukuthi mangwenda emandla kube ngathi awafiki ekutheneni kwendeke, uyathi kwendekani? All heaven comes down to help me. Ngoba akusi assignment yakadlamini yasezulwini. God will make available all power for the assignment to be fulfilled. Angifike ekugcineni bese siya pastor's day. What does it mean to be a captive? Cela nje ukubeka lapho bese sengiyayishiya indzawo. Kushoni kuthunjwa. Umuntu lothunjiwe. Tindotini kushoni leligama lekuthunjwa nje. Kuthunjwa kusho ukuthi ngemandla alomunye awukhoni kusebenzisa amandla akho. Akusho ukuthi awunawo, but awukhoni kuwasebenzisa ngoba kunemandla emcinzetele empilweni yakho. Uyalibona lihashi malifakwe emaho club libese liya directwa lijikiswa ngale tinto letifakwe lamlonyeni. Lolo ligibele mafuna liye ngesancele liyakhona noma ngaba nekudla lokunganani lapha. Makathi left kumele lishone khona, makathi right kumele lishone khona, nakanakuke lisuke lingi emandla alo solo akhona but under icontrol yalomunye umuntu. Unjalo kuthunjwa kusho kuba sekhejini, kusho kuvalelwa, libhubesi mabafuna lingasebenzisi emandla alo balifaka la lingeke likhululeke khona. Kube bangalifaka la enkambeni bese la lolubonza
kuba i-electric fence bafake bogezi la elibonzeni kuze kuthi leli bhubesi noma lingabona silwane ngale limite mathe litawuzi liyagijima liya kulo fence alishaye lo fence libuyele emuva hayi ukuthi amandla alo asaphumile but amandla alo asa-limited ngenxa ya furnace lona gas. Kuba i-captive kusho ukuthi mawuthunjiwe uthi uphiwe amandla ekwenta konke kepha ungakwendi konke ngoba kunetinto lohambe ushayisa kuto kunetinto lowatiko ukuthi uyathi angeke ngikhona uyababona bo angeke ngikhona angikwati angeke ngikhona angikwati vula ivesi utawukhanza ukuthi uyabasendela ngisho labanye nginemandla kwenta konke ngaKristu longiqinisako but mase sibuye empilweni angikhona angikwati ngiyesaba liyangibusisa livukile nginemandla kwenta konke ngaKristu longiqinisako kepha electric fence is keeping you in bondage. Libhubesi malivalelwe lidla inyama yekuhleshulwa malikhululekile lidla inyama ngekuthanza kwalo. Mangabe ubophekile ungumzalwane ubona ngani? Ubona ngekuthi tintfo angibekise ngibekisa kuliqiniso lokho tino lo watiko ukuthi ngawukhululekile kuto you are not free. Njengani nje ngibe naso struggle kancane mangilungisa ukuthi ngingabekisa yini ngashukela ngakhanza athi uNkulunkulu phela usebenza vele ngetulu kwekucela nekucabanga kwethu kude la kuhloniphakho ngishukela kambe lona lekumele bese uhlonipha lokunye kudla ungakuhle lelo libhubesi livalelwe lebe ukuthanza sewunemthetho lothi ungakudla lokho ngilokukubulala libhubesi le appetite yekuthi idlela sewudla ngenhlitiyo. Engikhuluma nani bazalwane ekuthula kube sebandleni ngiko umthandazo wami uthi Nkosi ake sibe kuleli shelufa lakho ngoba wena usebenza ngetulu kwemandla nangetulu kwekucabanga labantu abankulunkulu laba lesathane bekasolo abavalele bane appetite une appetite mina bogogo bami Nkosi yami ngikhumbula lo munye gogo athi bengiye ephathini yebantwana manje labantwana ngakhanza bente nelikhekhe so ukhuluma ubika kugula kwakhe ngase kwendekani gogo ngase ngiyalingeka mfundisi walidla likhekhe lase limshaya phasi. Bantwana baNkulunkulu seba ku electric fence sekunetinto nathi engcondweni lesatiko ukuthi lokho angisakuthinzi lapha angisayi lokho angisakusho uthi Jesu ngithunywe ngibabe to set captives free hayi ngoba wena bewuthandazile but ngoba babe uyathanza kubona abantu abakhe bakhululekile uyathanza kubona abantu bakhe bakhululekile. Sithandaze ngekuthi akube senhlitweni yakho nami empeleni kukuyo le yami ukuthi mzukwana kuphuma wekugcina kulabathunjiwe ngila ngiyawukhawula khona kulethe inkululeko kulabathunjiwe. When the last person is set free, then I will know
the assignment is fulfilled. When the last slave goes free, mangabe loyo wekugcina lobe kathunjiwe sitha akhululeka, kuva bumnanzi bempilo, iyawube umsebenzi wami uphelile. Uthi Johane ngalelinye ilanga beka bhaphathisa angamati Jesu, beka ngathi nekuthi utambona njani. Mawufunza kusahloko 1 verse 33 udawuthi funzela uthi beka ngathi ukuthi utambona njani. Kepha moya longcwele uNkulunkulu wathi lolo tawubona moya ehlela kuye ubokwade ukuthi nguye. Lo Jesu wami was so ordinary, beka ngumuntu njengalabanye. Ngazi ukuthi beka so ordinary ngangekuthi abengabonakala ukuthi ngimuphi emkhathini walabanye kusukela ekuqaleni kuze kuye bese kugcineni. Uyakhumbula ngisho avuse boLazaro ahamba ethi kwemali solo bakhona bebangamati kwadzingeka Judas ahamba yomcabuza. Ekuqaleni wethulwa ngumoya ongcwele ate ufika tokwenta ministry yekuqala mata ukwenta ministry yekugcina wethulwa nguJudas Iscariot. Jesu beka ngabonakali wathi ke utawubona ngamoya ehlela kuye utawukwati ukuthi nguye loyo. Nembala wambhaphathisa wehla moya wase uyabona ukuthi nalo lundla uNkulunkulu elisusa tono delive. Lamuhla bukhona baJesu ngifuna sibati hayi ngekubona malo ngcwele ehla, kepha sibati ngekubona abantu bakhululeka. Masibona umuntu akhululeka ubokwati ukuthi ukhona Jesu. Ngiyona ndlela lamhla lesimethula ngayo. Ngicela libandla lisukume. We bless your name, Lord. Baba longcwele, wena ukhona, wena uyaphila. Inkululeko yethu inzando yakho. Inkululeko yethu inzando yakho. Akusiko lokuplanwe ngumfundisi Dlamini, kwaplanwe emaphakathini. Jesu mawutawutofeza iagenda yasekhaya uze uyasifundisa uthi inzando yababa ezulwini ayendeke emhlabeni njengaloku yendeka nasezulwini. Ngiyacela Baba ukuthi konke lokhu inkululeko yasezulwini lekumele sikuthole silamhlabeni, ngoba sivile ukuthi tindo tonke titawugcina tshisiwe kulomhlaba. Asifuni Baba ukuthi makusha kuthi naloko bekumele ukuthole usaphila sekushile. Ngiyacela Nkosi ukuthi konke lokuhle lokuligugu lokwakulungisele emaphakadeni ukuthi kuyaba special provision for your own children who are called by your name. Loko lowakuhlela Nkosi emaphakadeni. I pray that will be the experience of your children today. Mangabe Nkosi ukhona la lobe kafanana nelibhubesi lelinemandla kepha leselithunjiwe, sekunetindo lashayisa kuto, sekunetindo labalelwe tona ukuthi akadidli, sekunetindzawo langatihambi, kunebantu langabakhulumisi, kumbe kunebuthongo langasabulali, nemaphupho langasawaphuphi. Nkosi Jesu, this is your assignment and mission, to set the captives free. Ungaphakamisa sandla sakho nje bese uyasehlisa mangabe ungilomunye lothi lamhla vele bese ngithumbekile.
sitha ngiyabona ukuthi nali likona la bese singivalele khona nami bese ngititshela nekuthi futhi ngiyawufaka kanje. Jesu uthi ngidele kutawuletha inkululeko. Just your hand and then bese uyasehlisa futhi sitothandaza egameni lenkosi. I need thee, Lord. Babe longcwele kule tandla leti la. These are indications of those who are called by your name. Ngiyabonga Nkosi Jesu ukuthi mawuda weta waletha this ministry to set the captives free. Thank you, Lord. Yes, you are faithful, Lord, to do exceedingly abundantly more than all. Wena usebenza ngetulu kwalamagama lengiwasho konyalo. Usebenza ngetulu kwalengucela konyalo. Kuze bantwana bakho batova bumnanzi of abundant life. Impilo yakamoya ichithekele kulabanye. Kuthula kwabo kuchithekele kulabanye. May peace be still, be their song. Blood of Jesus to whisper that peace. Enjoy the peace that passeth understanding. Akube kuwe lokho kuthula lokwedlula kuconza konke. Manje kuze kube phakade. Amen. Asimnikete kuthuma ukuthi